Вот это на фотографии Зуринская ГЭС. Как раз вот напротив нас Зуринская ГЭС. Это работники. Вашкала туспуктэмъёс вылын азьвылэз Мувыр гурт, валэктэ Тамара Стрелкова. Со татын вордӥськемын, будэмын, Лоза шур вӧзын ӝыны улонэз ортчемын. Соин ик али но туж мӧзме вордӥськем гуртэзлэсь. Кылы но ӧвӧл, это, кызьы вераны но уг валаськы. Ми постоянно татчы пинал дырысен чорыгаса улэмын, мон но туж ик визнан, и али но визнасько на, кузпалыным ветлӥсько, Зураын улӥсько ке, татчы лыктӥськом ке, сюлэме ик олокытчы лобӟе кадь. Прямо вот, уд но малпалэ, кыӵе со сюлэм, ну, бертӥсько гуртам шуса. Ог 40 ар пала Мувыр но мукет та выллем пичи гуртъёс неперспективной шуыса быдэсак быдтэмын вал. Коркаосты куашкатӥзы, музъемъёсты гыризы. Армиысь вуыса, егит солдат Александр Корепанов вордӥськем интыоссэ ӧз тодма, туж ӝожмыт луиз. Соку ик малпан вордӥськиз: гуртсэ одно ик улӟытоно. Корка ӝутӥз, пилорама пуктӥз, сюрес лёгиз. Башня ми асьмеос пуктӥм, водобашня шуом. Сюресэз со асфальт дорысь чисто асьмеос лэсьтӥм. Ми туннэ нуналысь ӧм бӧрдэ, вот туннэ кӧня ке бӧрдоно, а мар-а, секытгес луэ. Туннэ нуналлы секыт луэ. Со ми даже секыт, со гид пуктэммылы кӧня ке уксё сётсалзы ке, ми опять бӧрдэмысь, шуом, дугдысалмы. Туннэ татын пасека ужа, гуртоос бакча емышъёс но ю-нянь будэто, тэль погырто. Ӝутӥзы скал ферма но. Бӧрысь ини элькун но юрттӥз, висъяз грант. 3 миллион манет чотын басьтэмын скалъёс но йӧл кыскон сӧзнэтъёс. Чапак таӵе фермер возёсъёслы, пичи эштосъёслы юрттон, соосты азинтон матысь аръёсы валтӥсь ужпумъёс пӧлы пырыны кулэ. Та сярысь вазиськоназ пусйиз Россия азьмурт но. Вот это крестьянское фермерское хозяйство, оно абсолютно точно не будет оставлено один на один со своими проблемами. Оно будет поддержано только уже по одной простой причине. Это градообразующее предприятие для этой территории. Мувыр гурт 25 ар ӵоже воштӥськиз. Туннэ татын 12 корка, 30 улӥсез, со пӧлысь сизьымез нылпиос. Табере малпасько агротуризмез азинтон сярысь. Со сяна ӧдъяло усьтыны «Улӟытэм гуртъёс» нимо музей. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.